Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Tikudziweni. Programu ya Tikudziweni timadziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyana-siyana m'dziko lathuli. Cholinga chathu nkuti tidzidziwana nawo kudzera mkucheza kumeneku tikhoza kudziwa kuti kodi anzathu adutsa mzotani, ifenso kuphunzirapo zinthu ziwiri kapena zitatu. Mlendo wathu lero ndi Bambo Bire Mwafongo, mmodzi mwa makaniki ogwira ntchito zokonza magalimoto m'dziko lino komanso makamaka kuno ku Blantyre. Bambo Mwafongo, tikulandireni pano pa Kanema wa Times. Iyayi zomwe. Nkoyamba ubwera Ine nkoyamba. Evi? Mangodutsa apa basi? Timangodutsa basi. So Mwafongo yamvika ngati kumpoto? Ine kumuzi ndi kumpoto. Kukalongako. Ndi kwaronga kodi? Ine ndi kukalonga ndithu. Ndithu. Ndiye kuno kutawuni munabwera lini? Ine anayamba kubwera ndi makolo. Ndife tinangobadwira konkuno ndikukulira konkuno. Koma kumuzi timapita. Amatidziwaso. Mapita? Muri Christmas ni nyuwene munapita? Chifukwa nkutali uyamba organizira kuti upita umeneko? Mumachita kukonzekera ari mwezi udzipita. Nangasi ukaone anthu. Ukaona anthu umene kuti wabweresereka chinthu kina. So pano ndi ukufunafunani anthu amanena kuti ayi amene usiti kwadziwa Bire Mwafongo munena Ashimolo. Dzina limene linakhala bwanji? Dzina limeneli linayamba chaka cha 2000. Tayangana nuku anthu akuone. Chaka cha 2000. Kunali ku stadium. Timaonera mpira nthawi imeneyo mpira wa Bullets ndi Wanderers. Ndi panali nyamata wina pagulu lathu pakuti taona ni uya mafana ndi munthu wina akamaoneka pa TV. Amati Ashimolo ndene nthawi nani sakumudziwa. Ndeni makwiya naye. Iwe kuti ukutani? Ndiye zimene silimafuna. Ukangana pamene pajapo. Anthu Ashimolo. Kuyambira popo kuzafika lero. Kotero kuti anthu akandifunsa dzina langa limandivuta kuti ndathulire kuti ndine Mwafongo. Kuti sandidziwa. Okha amene naphunzira nawo ndamene angadziwa uyu ndi Bire uyu Mwafongo uyu. Kwa munthu wakuti olo ana amangodziwa Ashimolo. Ndi ana omwe? Ashimolo. Olo malemu mai yanga amalidziwa dzina limene anthu akabwera ku nyumba. Amadziwa akumfuna mwana wanga uyu. Ndiye mwanangu livomera koma ndiye mufana nadi tu ndi basi ndalivomera abusa Ashimolo. Ine poyamba kapena ndi pachibale. Mumuzimu mpachibale. Tsopano mudabadwa ngati ku nyumbako? Kwathu tinabadwa anthu 4. Chemwali mmodzi ndi anyamata afe atatu. Oyamba inuyo? Ayi. Oyamba achemwali. Achimwenanga, achimwene ine ndi last born. Ndiye mwakula bwanji Bambo Ashimolo? Makulidwe anga ndakula movutika chifukwa kuti mayi ndi bambo ukwati unatha. Anasiyana. Ndi kukula ndi parent imodzi nthawi zambiri kumakhala kuvuta. Ndi tinayamba kaye kukula ndi mayi kena ku bambo nkuzatitenga. Nditenga ndi tinali kumudzi ndakhala almost 7 years or 10 years. Kena kumpamene ndimabwereraso kuzakhala ndi mayi. Koma moyo wakuti ndikuudziwa moyo mmene umakhalira. Munthu akamandifunsa kuti lero masamba ma Chinese yawo tagulisapo. Inuyo? Kumuzi. Timachompa njinga ndithuka ulendo. Tupirake limeneli? Ndisali limeneli. Kuti la chilobwera kutauni kuno? Ili langobwera. Nthawi yakuti asopano kuti iyayi. Munthu akhazikika. Ezona. Anthu amatipisi mind osati kudya bwino. Ili sithupero odya bwinoyi? Iyayi. Koma mtendere. Anthu alipo amene amadya bwino, alipo ambiri. Koma alibe thupi ngati. Ezona. Koma ndi nthawi imene ayika chifuti Bible limanenaso. Kuti kuwekizasi kuti there is time and season for everything. Kuni nabusanso? Timathandizira
mpingo kwathuko ndine ngati chairman wa kumilaga ndino mpingo wacho wa Living Waters ni chairman wa Milaga we mulaga wathu wa kuzingwanga kukhalako mukhala kuzingwanga ndiye kumeneku ndimathandizira ndithu ndine chairman moti kuchali chimapita ndithu ambuye tiyena kumapita kumene tsopano za umakaniki zidadziwika bwanji kuti muli ndi luso limeneli mmoyo mwanu? Ineyo ndingoti ndinali ndi chidwi mu chaka cha 1998 ndinali ndi chidwi kwa basi anthu ndikamaona kamakhonza zinthu koma poyambirira penipeni chimene ndinakhonzapo ineyo nsakuchidziwa inali ngolo kumudzi kwathuko ngolo yeniyeni ne bambo anga anandiuza kuti iwe uzakhala wantchito zamanja zimene wapangapo zinthu sumachidziwa koma wachiyesesa wachita mapeni nthawi imene inali peni itasweka kuyika ikati ndiyika zimenezi musamwitane munthu nanozati iwe uzakhala mekaniki ndi mawu aja inakhala ngati profesa kwa ine ndimene inakhazikika mpaka mtima mwanga kuteku nditapita kuno poyamba ndapangapo kuti ndikapange za nursing nakana napitanso pali paluzwa apa pali sukulu ya Catholic ndikapange za electrical nakhalako 1 week nakanaso noti sindikufuna napita university imene panopa ili pa MCB building apa inali poyamba pachinali kuna apa pa Red Cross sky kapena ujeni yoyambirira ili pa ujeni MCB headquarters chabwino anandipitepo ndikapangeko sa administration kumenyewo napitako for 1 month napozoti zandikanikaso kenako pamene sono ndimakapanga mechanic ndo bwanji utayesa zamaji nena kuti ndizimene ndimafuna zamanja zake zachani mechanic ndi namba umechanic mu chaka cha 1999 99 2000 2001 pamene ndimamaliza kulinza sukulu ndithu ndi diploma mechanic. Ndiye inuyo beat yanu chifukwa ukakhala kutola nkhaniku timati beat ndiye kuti kaya umapanga za umoyo kaya umapanga za ndale kaya umapanga za finance za business inuyo beat yanu nditi beat ineyo makamaka nditi ku engine kupanga assemble engine kupanga dismantle engine zimene ndimatha kwambiri kwambiri ndili ku engine bay ku engine kwa tikakhala ku mechanic kucha kamana kuti ku engine bay ndikumene mumangira ma engine engine bay sono kuli anzanga ali ma auto electrician kuli ma ujeni aku specialist ku ma gearbox kuli a suspension kuli a engine kuli a body ndi ineyo makamaka ndi engine ndiye engine yo kuti kuyiphwasula zonse imalumikiza bwino bwino engine timatha kuyiphwasula nkuyipangaso assemble nkulira bwino bwino kumadabwaso kuti ikulira bwino ikulira bwino nkusiyana so ndipo yambapo inu yamene timanati tija tonse kuti dzoti apa timalowa apa ikaso kumafunanso kuti taperewera tikujezere kwambiri kwake ndiye mwaphwasulatu mainjini ambiri mmwe mwanomwe munomo ndaphwasula mainjini ambiri kwambiri ndinayamba amene ndingaloti amandiphunzitsa ndikupanga ma attachments kunali ku J&F Motors kwa Anthala amene ajandisula Anthala andisula kwa Anthala timapanga generalize ukhoza kupita ku engine ukhoza kukhala ku gearbox ukhoza kukhala ku suspension ndi zonse of course ndi knowledge koma Anthala ndamene andipangisa kwambiri koma kuchoka pamenepo ndapita ku Chilimba garage before Chilimba garage nali ku Macaplan Gato kumene kuchatapanga ma Land Rover ma Range Rover awa
very simple kumangoti ukamaziona zimakhala zovuta. Ndapanga ma Range Rover ja tamaliza, ndapita ku Chilimba garage ku BMW side, ndapanga zonsezi ja. Ndapita ku Blantyre Mechanics, ndapangaso kumeneko a G4S wa ndapanga nawo. Basi pamene napanga decide kuti ayi ndiyambe zanga so. Ndiye muli ndi yanu uno garage? Panopa ndi garage. Ndiye mmati chani dzina? Jipra Motors. Jipra? Jipra Motors. Jipra Motors? Jipra Motors. Oh, Jipra yutandizo kuti chani? Amene JI yo ndi Jime. Aha. PRA Prayo ndi Praise. Oh. Ananga. Oh. Yeah, ananga amene. Oh, munango kuchita ngati mwaphatikiza. Ndio mundana awiri basi? Ana awiri basi. Oh, basi? Wa form 2. Ndi winayo. Wa 6. Oh, Jimmy and Praise. Jimmy and Praise. Oh. Ndi ine sini mazori mamakaningi amakhalanso ndi speciality sudali yensa mangugwira zili zonse yae. Ayi. Nanga amagwira zili zonse wa kuti lero agwira apa. Of course umakhala ndi that's added advantage yakuti munthu wakhalisa pamalo ndio kudzidziwa umatha kumagwira. Monga ineyo ndingati kwambiri nimadziwa isi engine koma zinazi ndimatha kugwira. Skulu naphunzira. Zonsezo timaphunzira. Kani electrical kama weka mata ineyo I think kumene ndili good ndi uko. Nditapitiriza ndisi bwanji. Kale paja anthu amapanga mati MVM. MVM ndamakhala mechanic basi wakuti amene angopanga za engine zokhapukana engine ndi gearbox. Asagwire kwa waya wina aliyense zimamuvuta. Koma masiku ano ukhoza kuchita pamili. Umaphunzira china chili chonse. Kodi makaniki wabwino ungandziwe bwanji? Fuso labwino komanso lovuta. Umekaniki wabwino umamva ndi mbiri zache. Mbiri eti? Mbiri. Word of mouth. Kuti inu udziwa kuti mmati Ashimulo. Munakhala ndi chidu kuti amene Ashimulo kuti Ashimulo ndi chani akumpangisa chonchi ndi chani. Ndi chidu chimene chinakupangisa ndi chicha. Ndiye kudifufuza kuzafika potero. Ndoti kusonyeza kuti mwamvapo mbiri ina yake. Sumalephera munthu. Ubwino ndikuyimba. Koma ubwino ukachuka mati munthu uyu ndi wabwino. Ukachepa mata munthu uyu ndi wabwino koma izi izi inde zimachitika zinake kuti tima mistakes zimachitika. Koma ubwino ukachuka mati munthu ndi wabwino. Ndoti kusonyeza kuti ubwino wa ine ndimene wandipangisa kuti tsiku la lero ndisapezeke pa. Ndio mekaniki chimene ndimaona kuti mekaniki wabwino ukhale wa chilungamo. Ugwire ntchito moona mtima. Umuuze bwana kuti apa vuto ndi ichi mchilungamo. Koma ukachulusa kuti ichi mawa zanene ichi linalo ichi iwe si mekaniki wabwino. Futi you don't know what you are doing. Chifukwa ena amakhala ngati amajera mphotho kuti kavuto kang'ono kuyikokomeza nkhanicha kuti munthu atulutse zambiri. Khalilo limene silabwinonso. Silabwino kwambiri limene kwa mekaniki chifukwa kuti bwana ucha ukamuchulusira kuti vuto ling'ono wamuza ndalama mwakuti. Amazapita siku lina kucheza pamalo pena pake. Gamoto yanga inali ndi vuto lakuti akucheza ndazi zawo. Azizawo so mwina nali ndi vuto limenelo. Amati wanga iyi kamene kacha tinapanga mwina ndalama 10,000. Ini mekaniki wakuti kapena Ashimulo. Alandi chaji 100,000. Anakuberani. Vuto linali lakuti. Maona ndaipisa mbiri ya. Izona. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Tikudziweni. Lero tikudziwana ndi bambo Bile Mwafongo. Koma owadziwa ambiri amangoti Ashimulo. Akuti amafanana kwambiri ndi mbusa uja wa ku England Ashimulo, Matthew Ashimulo. Ukaonanso mmene aonekera ayi ndithu Ashimulo weni. Tichite break pang'ono tikabwerera tipitiriza kucheza ndi achikulira amenewa bambo Ashimulo. Programu ya Tikudziweni pano pa Kanema wa Times. Bambo Ashimulo tikulandireni ku gawo lotsiriza la programu iyi.
ndathokoza. Munthu atafuna kukupezani angakupezani kuti? Ine atafuna kundipeza ndi Pakamba. Mhm. Pakamba msewu wa Sochi. Mhm. Pamene kale panali Bingiza. No. Kuseri kwake kuseri kwa mpandawo kumene ndili. Olo kungofunsa kuti Ashimolowo. Kungofunsa kuti Ashimolowo. Amakudziwani kwambiri pepa? Olo Pakamba pose pacha pa stage wina aliyese kumfunsa. Ndifuna kuglaja ya Ashimolowo. Akuzani apitani ndu. Ndiye kumeneko akafika athandizika munthu? Palibe vuto lino sazabwerera kuti akudandaulaso. Okay, mavuto amagalimoto amakhala osiyanasiyana. Tatifotokozerani mavuto amene mukhoza kukonza kwanuko. Nkhani ya electric. Aha. Magalimoto ambiri amasiku ano ndi electronic. Amakhala ndi vuto. Nde munthu kuti udziwe. Umayenera ukhale ndi muni kowunikira kuti vuto ndi chani. Kandi ku suspension, kaya ndi ku engine, kandi ku gearbox, kandi electrical. Magalimoto amanena masiku. Amanena kuti akungokuonesa mwina kachinthu olo spana. Nde munthu kuti ukhonze udziwa kuti bwanji vuto chani. Nde umakhala ndi machine. Kuyika pamene pacha. Mukayika machine acha akulondolereni kuti vuto ili muligwire mwakuti. Machine aja amanena? Amanena. Muli nawo machine? Machine tili nawo. Machine tili nawo. Kodi chibox tachibweresani chibox ichi? Kodi chibox chimwabwera nacho chimene ichi. Chimene chichi. Chimene timati diagnosis machine. Ndiyawa. Timatengera chimene ichi. Timazalumikiza aka. OBD 16. OBD 16 ndameneyo. Mati OBD 2. Zilimo za magalimoto osiyana achikale anyuwani zonse ndizimene. So ichi chimakalowa kuti? Ku galimoto. Timachilumikiza chonchi. Ichi chimabwera apa. Uku galimoto. Ndi mumachiya. Galimoto kuchimakalowa kuti? Ku galimoto paliso socket yake imene malowa. Galimoto ili yonse ili nacho? Ili nacho. Amodeni kuyambira ma 85. Bwera pa. Ali nazo zimenezi. Olo Toyota, olo Vitz. Olo Vitz? BMW, Range Rover, ose. Ndi ali mmalo ake amene makatsomeka mukwadziwa ndinu? Tukwadziwa ndife. Chabwino. Ndiye mukatere? Ndiye tikatero timachiyasa. Ndiye pamenepo timakhala ndi aka komadilira masankha kuti galimoto yanji. So muli magalimoto onse mmene muli magalimoto onse. Pali tikapita ku Europe amationesa magalimoto a Europe. Tikapita ku Asia amationesa magalimoto ku Asia. Tikapita ku America amationesa magalimoto ku America. Ndiye sono ngati enawo like ku Africa kuno kumbangidwa magalimoto koma magalimoto si athu. Si athu. Futi kunoko kulibe galimoto athu. Mumva kuti galimoto VW. Koma yapangidwa South Africa. Ndiye imanena kuti others. Chabwino. Koma imene timayilowera ku Europe. Chamayilowera ku Europe. VW. Olo BMW omekani jiujeni ma Range Rover kandi yani tilowera ku Europe komweko. Chabwino. Koma kumene kuchamba tisankha kuti asankha mwina country ina imene ilipo ndi timasankha mwina South Africa. Ndiye ngati Toyota Corolla ilimonso menemu? Toyota zilimo zimene ndizo savuta. Ndiye basi mukatere makuuzani kuti galimotoyi ili ndi vuto lakuti timapita pa auto scan. Auto scan? Ipange automatically scan tisakhala kuti ikupatseni diagnosis. Ili ngati munthu mmene masiku ano timapita kwa Dr. Ndani Kampodi. Nanga si amati kukapanga scan. Akuyenza munthu ntu. Zimene chimayisa magalimo. Si apa achilemba kuti vehicle health check. Vehicle health check. Ni chimozi zimene zili za munthu. Apita kwa Dr. Kampondeni. Ndiye chimene chichimaunguza kuti galimotoyi bumper to bumper. Ka indicator akakusikia. Bumper to bumper. Ka indicator sikakupanga. Kukuza kuti ka indicator kenake kakumanzere kumbuyo sikakupanga. Akuza china chili chose.
ndiye it has made your ntchito very simple. Chifukwa kalekale ndiye kuti mulowe pansi muone tiziyeza tizitani masiku ano timangoti taona vuto limene vuto ndi chakuti chakuti amwene inuyo a electric tapanga ni vuto ili mechanic tagona ni pasipa muone mawaya ku gearbox kuti ku gearbox mawaya alowa bwino mona zakhala moyo wanu wophweka kwambiri koma nchodula chimeneche 1.6 million iyayi 1.6 million chinanditengeraso nthawi kugula zona nanga si mapezedwe zona kupempha mwachibale ena kutithandiza ndi ndalama imene nayo naitanisa sokona kuti yayi ndiye moyo wanu waphweka kwambiri chimenechi waphweka kwambiri ndeko panopa ndili process yogula so ena aki programming amaki programming nditu maki programming ndio zimakhawa key amatha monga uyu key uyu ndi wa base amatha kupanga expire ndiye mmatha kugula key wina wa blank ndeti mampanga kuti apange mare key ndi system ya galimo kapena computer box yapya magula key set mazika pamene koma zimabwera za blank ndiye imayenera kuti machiniwa apange programming aike mu zinthu zoyenera system zoyenera kuti galimoto kapena makhani ma indicator kapena ikafika pamalo pena kaimalira kuti kugunda chito zonse zija ipangidwe programming computer box. Kodi zimenezi ndi zoti mtengo wake ngwabe mtengo ukube ndionera kuti munthu wabwera kujeni ku garage ako zimatengera ndi mati Jipra Motors Jipra Motors zimatengera ndi type ya galimoto komanso ndi chimene tikupanga pa galimoto zona pali nthawi zina magalimoto ena abwera masiku ano amafuna kuti system ipangidwe update ndiye tikapapanga update timachaja mtengo wina pang'ono ngobwera kungoti tipange diagnose kuti tango ndionenani pa dashboard pa kanga di sign ya engine mtengo ndi wina koma ngati chinthu chabwera kuti tikhonze ndife sitichaja kuti ngati mufuna mukonze vutolo kuti ngati munthu wabwera kuti mundionere vuto tingomuuza vutolo kakakonzeza kwina zili mwina ndi mamenekeniki yake koma timuuze kuti akakonzeza kuti chabwino ife atipasa ndalama koma ikakhala kuti ndabwesa galimoto ili ndi vuto ndiye kuti ichi muchita ulere mufuna muone ndiye mugwira ntchito ija tikagwira ntchito koma timango pangapo increase ka price pang'ono kuti 1.7 yabwerere chabwino. Kodi ndiye business ikuyenda bwanji ku Jipra ako? Business ndinene kuti ikuyenda tiro ndikanena kuti si ikuyenda ndoti ndikunama in life makhala mahiccups amene wawa kukhala chaso amapezeka nthawi zina ziyende bwino nthawi zina sayende ndiye moyo kutoka inuyo ngati wakonza magalimoto pemphero lanu kuti magalimoto adzivuta ifeyo pemphero lathu kuti magalimoto azitheka chabwino azitheka futi akakhala kuti azivuta ndiye azitivuza kuti ife tomwe koma azitheka koma magalimoto azibwera azibwera tizakonza chabwino ndimona ngati mapemphera kuti koma magalimoto anakavuta atipeze business bwezi nditakupempherani kuti abanda apolese galimoto yawo chabwino mukakhala inuyo bambo Ashimolowo nthawi imene mmayikumbukira kuti inali yopweteka kwambiri your lowest moment ngati munthu inali nthawi iti? Ineyo nthawi imene ndinataya mayi yanga at that time nali ndili kuntchito ndili kumakyapela mkato amati mwamuna samalira koma ndinamva chisoni at that time free mayanga nane kuti ndupita kumuzi atapita kumuzi koma amadwala sugar imavuta kwambiri nana nzoti ndatumizire mankhwala tayankhulana ngati dzulo ndatumizire mankhwala mpanda kucha wa usiku umamva kuti amayi akwacha amwali ndiye nthawi imene anandiuza ndi ati amwali mpanda kucha koma anandiyankhula ndili kuntchito ndiye ndinakanika kuwauza kuntchito aja ine sindimapanga chibwibwi koma ndinapanga chibwibwi sitambani kwa almost an hour kungolira ndikakumbukira
zimene mayanga amandichitira ndi nadziwa kuti this is the beginning of life ndione kuti life ikuyenda bwanji nanga ilipo nthawi imene mmati komatu ndine ndemwe mwafongo wakukaronga your highest moment? Ineyo ni nthawi imene ndinagula gamoto yanga yoyambirira. Ine gamoto yanje Land Rover Discovery. Ayi. Gamoto yanga yoyambirira mu moyo wanga na Land Rover Discovery. Ngakhale nthawi imene mayanga makana kuti chisalowe choti ndinagula chiwudu chabe ndi chinjiri choti chopaswa. Namati kuti chimene chizayenda. Chisalowe mupandamu. Tango chikhazikane panjapo. Ndine kuchikhazika panjapo. Nathamanga tsiku limene mmawa mwakemo anazati kuti gamoto chapalibe nanasafusa kuti gamoto chapita kuti auti ikuyenda ndi tsiku langa limene nasangala kwambiri gamoto yanga yoyambira ndagula namba kuyendesa kuti ineyo ndagula galimoto kwathu kunagulidwa galimoto ine ndakhawa yambira kugula galimoto pamakhala wina amene amaphwanya matemberero tsopano mmakonda kudya chani inuyo? Ineyo nimakonda kudya nyama. Inu ndiwokonda zotsikhatsikha? Iyayi. Zatswaitswai? Tswaitswaiyo ndimankonda. Koma pang'ono ndimankondako pang'ono. Kudyaku nyamayi ndi mpunga. Nanga sife kwathu kuti nazowera mpunga. Mpunga waronga ndi akuti makhanso onunkhira kwambiri kumene. Kwa basi kilombero weni. Kilombero weni kwaronga? Weni. Weni kilombero. Chabwino. Ndiye mnyama ndi mpunga. Nyama yocha yopika. Yopika. Ayipike bwino asachuluse ma spice. Ayipike bwino yipye bwino imene ndikasuzika bwino. Alipo anyamata ena amene akutionera pano amachita ulesi ndi mantha kukayamba pawo ngati imene munena kuti mwagwira ntchito kungapo kumene mapeza experience kena kumunayamba nokha. Alipo ena amati kuchita launch okha amaopa. Mungauze chani anyamata amene akutionera pano? Ndingapemphe choyambirira ndi apemphe. Ukamapanga chisankho kuti ine ndifuna ndikaime pandekha usakhale ndi mtimaso wina wachikayiko. Chili chimodzimodzi munthu ukamati ndifuna kukwatira kena andisakwatire sizimakhawe. Koma upange chisankho kuti ine ndifuna ndikapange izi. Inde umakumana ndi ma challenges ambiri. Funa ngasi ndichiyambi. Koma ukati wapita myezi 2-3 makhawa kwirasa. Ndenda apempha amene afuna kuyima paokha. Musapange kuti ndiyese koma munene kuti ndikuyima andika. Zinthu zikuyendani. Atafuna kukupezani mwanena kale muli kwa kamba kungofunsa kuti Ashimolowo. Koma mwina telefoni. Ine namba yanga ndi muyangana kuone na malawi 0999 400 652 0999 400 652. Akatera kupezani basi. Munthu yamfera panjira kaya galimoto mathamanga. Ine ndimafika. Ndimafika. Mukakonza bwino. Bwino popanda vuto. Muli pabanja? Ine ndili pabanja. Mkazi mmodzi? Munthu okhulupirira umayena ukhale mkazi. Chabwino. Zana mwatuza kale. Jime ndi praise. Ndikuthokozeni kuti munabwera. Titakuyitanani kuti mubwere. Timangomva anyamata nkolero mwa Ashimolowo kwa kamba Ashimolowo. Takondwera takuonani. Tathokoza. Tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo mprogram imeneyi ya tikudziweni. Lero timadziwana ndi bambo Jime Mwafongo. Jime? Bire Mwafongo. Iwowa dzina lina limene amatchuka nalo ndi la Ashimolowo. Kufikira Sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mulendo wina, ine ndi Brian Banda kukufunirani zabwino zonse. And goodbye from Blantyre.